Guys, good afternoon, guys. Once again, just as I predicted in the morning that Vitumbiko Mumba would be the guy, would be the pangolin among those two. Three. Guys, mene tina losra mama moja, mene tina nene moja. Uraku. Vitumbiko Mumba apo taminanga sankidwe. Tinaona mene zinachitikira kumabe exactly. Tamve nsobano zimene ayankula achakwera. Pamene amaulusa candidate wawo kuti running mate wanga ndi wakuti ndemuone komanso chinanso chifukwa muone nkhope za nduna zina nduna zina za MCP muzione bwinobwino muzione maso bwinobwino ndemuone smile yawo ndemuone kuti the good thing is camera imapanga capture kuti anthu andokondoa kapena ayi. Guys, thank you so much Malawi and cameras. Nyumba muno tikupitirira ndi mwambo wathu awolandira kalata kuchokera kwa candidate. Ndiye pano tikhale tikupempha kuti candidate abwere kusogolo. Koma sanabwere ndifuna ndifotokozere. Akabwera kusogolo kuna candidate apitirira straight pa microphone awo asanakhale pasi. Pamenepo ndi pamene akatulire kutionetsera kuti running mate wawo ndi ndani. Running mate ngati mulipo pano mukatchulidwa zina tikupemphani mubwere kusogoloko kuzakhala limodzi ndi candidate. Ndiye ndipemphe kuti candidate abwere koma waperekeza candidate akhale secretary general achipani okha zikomo. My name is Lazarus Makatha Chakwera. I am running for re-election to serve you till 2030. And my running mate is none other than Vitumbiko. Tikhale tipempha candidate kuti apitirire kukakhala pa mpando wawo. Ziko mwambiri pano tipempha candidate kuti apite kukakhala pa mpando pawo ndipo running mate mene akukhala ku manzere kwa candidate. Ziko mwambiri pano mwambo umene ukuchitika ndi kusayinira
code of conduct. zikomo kwambiri pamene asayinira code of conduct akandidate abwera pasogolopa kuzapereka kwa apampando a Malawi Electoral Commission. Yoyamba kupereka ikhala code of conduct.